Tide sonde, 23 oktober. Mi e bari odi gi iniwan sma. Mi e bari odi gi Paraman, Koroman, Nikerman, Saramakaman. Anga iniwan san mi no bari odi anga tapuseiman. Mi e bari un alamala wan bigi odi tide. Èn mi e taki un alamala grantangi fu kon arki tide na Radio Guya Konfo. Mi bo kon langa kaba, sorry fu a delay. Ben suku wan poku san mi e plei ala leisi. Ma mi no ben man feni a poku. Ma mi e bari odi gi den sma san, kon taki mi e feliciteer ala sma san friyari tide. Èn den wan san abi sari tide, mi e kondoleri un alamala. Den wan abi siki, mi e wensi un alamala wan beterschap tu. Anga ala lespeki anga sakafasi. A radiostation disi e plei konfo singi. Èn tapu sonde wi abi a program A Konfo na wi sani, san e bigin 4 yuru bakana. Ma mi bigin pikinso lati tide, mi e bied mi verontschuldiging aan tide fu dati, nanga brada Kenneth. A so mi e tyari brada Kenneth kon ini a program. Brada Kenneth. Ya, mi wani taigi grantangi, Tino, fu tyari mi kon na ini sei. Ma voornamelijk mi wani taigi Anana fu gi mi a okasi taki mi no doro oso ete, ma toch mi ben kan join a gesprek disi san wi o abi na tapu a radiostation disi fu taki nanga wi sma, wi den sma san e arki unu, den sma ini heri Sranan, na Nederland, na Amerika, nanga iniwan tra sei pe den fan unu. Mi wani taigi den fu den psa wan switi sonde, meki den arki switi. Èn baka owktu mi wani taki efu den aksi, den abi wan aksi, of den wani taigi wan sani taki luku brada, luku, a no so mi leri en, na so mi leri en. Yu sabi, neem we dati mee. Efu den abi wan tra topic san den wani taki abra en, dan kunnen ze altijd inbellen of teksten. Taki luku, un kan taki abra so wan topic, dat zou leuk zijn. En wan prettige luisteruur na ala den sma di e arki a station disi, brada Tino. Mi wani taigi grantangi fu tyari mi kon na ini sei. Ya, grantangi tu fu yu, fu den bun wortu di yu taki so even. Leki fa yu taki, mi teki grani fu dati yu no de na oso ete, ma toch yu teki a ten fu bel kon. Grani fu dati. Èn leki fa yu taki tu, efu den sma wani bel kon in, den kan bel kon in. Tapu a program, tapu Facebook, SMS. Luku mi nen op Gino VN. Èn tide, un na wan topic san wi o taki abra, wi o taki abra iniwan sani san kon na un mofo, san den bigiman e tyari kon fu unu kon taki. San mi wani taki tide na fu, mi wani taigi den ala sma san e bribi ini a geloof, of kon taki ala sma, den blaka buba, iniwan sma, Hindustani, Krioro, Ingi, Yapanesi, Sneisi, san abi den geloof. Mi e taigi un alamala, un tan bribi tapu un geloof. Den Christian sma tu, un bribi tapu san un wani bribi. Dya tapu a station un no e kosi no wan geloof. Maar a radiostation na speciaal fu konfo. Wi e taki abra konfo èn wi e believe in konfo. Want sanede mi e believe, mi srefi e believe in konfo, omdat san mi afo afo na dati ben de ini den skin, èn dati Anana Tata seni kon gi den, èn leki fa Anana Tata seni dati kon gi den, èn dati mi abi ini mi srefi. Mi no go bai, mi no go suku, di mi gebore, mi kon nanga den. Dan mi no kan trowe wan sani san mi kisi, you know. Èn daarom mi e aksi unu, un no mus syen fu bribi ini san wi e bribi. un tan bribi ini en, èn unsrefi o si tak' yu libi o go fa a mus go. Brada Kenneth, yu abi wan sani fu taki? No, ya, a sani de di yu e taki, dan mi prakseri wan wortu san den bigisma fu mi altijd ben taki. A wortu e taki na so e tyari so. Yu sabi, iniwan sani san yu e du ini libi, iniwan sani, yu e creëer yu eigi wereld ini san yu wani libi. Efu yu e du bun, dan bun e miti yu. Ma efu yu du ogri, na ogri o miti yu. Dus iniwan sani yu e abi ini ede, meki a de abra soso lobi. Èn dan lobi sa kon na yu sei. Winsi yu si wan sneisi e waka, noso wan, kon taki, leki fa wi e kari en, Hindustanen en so. Na libisma leki wi srefi. No go lafu no wan sma, want yu no sabi san de na yu bakadoro. Yu e lafu wan sma, omdat a sma e waka wan sortu fasi. Yu no, a kan no miti yu, ma a kan miti den pikin fu yu. Yu sabi. Yu no, kande yu abi pikin kba, yu no e meki pikin, kande yu pikin pikin, yu sabi, kan kon waka ook so tu. Yu sabi, dus te yu si wan sani, no lafu abra en, want yu no sabi abra tamara. Want a grontapu disi na wan ferferi, a no ferferi, na wi libisma ferferi. Wi alamala kon tapu a grontapu disi fu leri. Èn dati na wan fasi fu leri èn fu waka bun na tapu a grontapu disi. Begi gi iniwan sma, leki fa yu e begi gi yusrefi nanga yu famiri. No winsi no wan ogri gi no wan tra sma. Want te yu winsi wan ogri gi wan tra sma, na yu o firi en moro leki gi a sma san yu e winsi wan sani. Yu sabi, dus no du onnodige sani. Son sma so, kande yu sidon na den sei, kande den no e smeri bun. Tapu yu mofo, no taki noti. Yu sabi, yu doro, yu stop, yu saka, yu waka gwe. Want sonten so, son sma kande den e taki yongu, ei, a sma disi e smeri. Ma yu no e smeri yu eigi smeri, na sma mus taigi yu efu yu e smeri. A so a de. Yu sabi toch. Dus a moro betre yu de voorzichtig anga a sani san wi e kari a tongo san de ini wi libisma mofo. Want yu e creëer yu eigi wereld. Èn te yu creëer yu eigi wereld, a moeilijk fu go na dorosei fu en. Kande yu abi wan sma, yu abi wan sma san mus wasi, dan a poti son, dan a taki anga yu, a taki anga den bigi yeye di e tyari yu, fu ala sani waka moro betre gi yu ini libi. Yu sabi, un no abi topic, ma disi na wan farek bun sani fu taki abra en, want disi na wan aladei sani san e psa. Ini wan sei fu Sranan, ini wan sei fu grontapu. Sonten so mi e si sma den e du were den sani, mi taki san. Kande a sma disi no man waka snel. E pusu a sma soso, soso fu psa a sma di no man waka bun. Ma wan dei kan kon owktu taki yu owktu waka so. Yu sabi. Dus den taki du bun na mama fu obia. Dus tan bun, tan du bun, tan du bun, èn bun o miti yu. Ma efu yu du ogri, dan ogri o miti yu. Èn te ogri miti yu, yu no mus gi schuld aan no wan sma, want na sani san yu creëer yusrefi, sani san yu winsi gi sma, sani san yu e taki abra sma. Leki a Facebook, sma e taki bun furu abra tra sma den tori. Mi e aksi mi afu taki, pe yu e feni a ten? Pe yu e feni a ten? A social media kon tron leki wan bana woyo. Fosi mi ben de na en baka, ma mi no de na en baka moro, want mi e span mi tren helemaal tra fasi. Want zo kom je helemaal niet vooruit. Yu o taki abra sma, yu o taki abra tra sma sani, yu o si tra sma sani. Yu sabi, a moro betre leki son sma, kande nieuws srefi den sma no e arki. Yu sabi, want a nieuwsmedia taigi wan lo sani, èn dan ala sani e vorm yu gedachte. Yu sabi, dus a moro betre yu libi wan bun fasi na tapu a grontapu disi pe un de, di un kon leri. Yu sabi toch, èn leri ala dei. Èn dan yu, den sma e taki altijd, wanneer de leerling bereid is, dan komt de meester tevoorschijn. Dati tru, dati tru. Yu sabi toch, dan te yu de bereid, yu tyari yusrefi tapu wan juiste fasi, dan den bigi obia srefi o sori fasi pe yu mus waka nanga san yu mus du ini a grontapu disi san un mus de. Dan den srefi e langa wan anu gi. Dati de. Zeker, brada. San de. Yu e taki wan bun sani, want mi yere wan sani verleden, èn mi luku, èn mi denki taki, luku, den wetiman e suku unu prati unu, ma tide mi e si taki wi of sma de ete e suku tyari a prati kron. Mi yere wan man e taki wan sani, e taki abra fotoman, anga buskondreman, anga paraman, anga nengreman. Fa wan man san na wan obiaman e taki sowan sani, yu sabi toch. San no de paraman, nikerman, fotoman, tapuseiman, wi alamala na wan. Wi afo afo komopo Afrika kon. Ma dyersi fa a man e taki, den tapusei sma moro bun dan den fotoman. Yu sabi toch? A vergelijking dati noiti mus meki, omdat sei wi alamala afo afo, den konfo, den kabra, den profe, den bakru, den alamala komopo Afrika. Son fu den ben de kaba na Sranan. Ma wi libisama di den kon fu waka nanga unu, wi komopo na Afrika. Wi alamala sabi a kronto, a drai wiri, fa den e taki, a fijne haar, yu sabi toch? Komopo Afrika. Dan fa yu e taki abra tapuseiman, fotoman, paraman, koroman. Dan yu e si taki a sma disi na wan verdeling e tyari kon mindri wi brada nanga sisa. Sowan sani mi e keur af. Luku, wan kromanti san e bari a koroni. Te wan koroman anga wan paraman, den tu kromanti e bari, yu sabi toch, den fu wan ferstan densrefi. Te wan apuku bari fu tapusei kon miti wan apuku fu koroni, na a sem tango den e taki. Dan san na a verschil? Wan man kan taigi mi san na a verschil? Want mi sabi, a verschil no de. Kande a dron san den naki a tapusei, a na a sem dron. Ma na a sem konfo. A na noti, noti. Yu sabi toch? No wan verschil no de. Na a sem konfo, a sem kromanti, a sem apuku, a sem adyumakama, a sem leba, a sem bakru, noti no de. Ma yu e yere man e taki fotoman anga tapuseiman. Na wan verdeling dati tya. Mi e keur en af af. A sani dati no bun srefsrefi. Yu leki wan obiaman no mus taki den sani dati. Yu no mus tyari verdeeldheid mindri sma. Mi taki a station dati un e taki abra sma. Ma a sani disi, mi abi fu taki, want mi no man si pe wan blaka buba fu misrefi e taki so wan sani. Luku, den wetiman proberi omeni yari fu prati unu, fu meki un stop leri taki wan tongo fu unu san un tyari komopo na Afrika. A sani ben sa yari yari kaba. Dati tide wan blaka buba e kon nanga sem nonsens. Yu sabi toch? Un mus stop nanga den sani dati. Un alamala a kriyoro, un alamala un afo afo komopo Afrika. Un potu na Afrika. Mi e aksi unu, un si ooit pe wan wetiman e taki, ei, mi no abi disi, mi no abi dape. Nooit. Yu sabi toch? A man o taki, o, mi no abi, den afu sma fu mi komopo na Europa. Ma son fu den, nooit den taki a sani dati. Nooit den tu wetiman miti taki, o, ei, mi na so, mi na so, mi na so. No, den alamala na wan. A so un de, un no prati unsrefi. Yu sabi toch? Luku den Hindustani na Sranan. Yu yere taki abra Nickerie Hindustan. Yu yere taki abra Saramaka Hindustan. Yu yere taki abra Koroni Hindustan. Nee, den alamala sabi, ma Hindustan, èn mi komopo na India. Yu sabi toch? Ma wi kriyoro, san mi denki, wi abi katibo te ini unu koko ete. San mi denki, yu sabi toch? A de ini unu ete. Yu sabi toch? Un mus go wasi un ede, krin un ede, denki mama Afrika. Yu sabi toch? Want dati a un probleem. Dati a wan fuka fu unu. A wan fuka. Mi yere, mi yere, mi brada, you know. Ai, boy. Sani wan balam tapu na unu de. Yu sabi toch? No, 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 no. Want a wan syen toch? A dati, a dati. Want un ben de a busi fosi un kon na foto. A so a de. Yu sabi, ini wan, kon taki, leki fa yu taki, a tapusei, te den prei gi wan puku. Dan kande a drumslag de tra fasi. Dan a futu, dan a obia e dansi de tra fasi. Ma yu e tan srefi. A so a de. Wan puku e tan wan puku. Ya, zeker, 100%. Yu sabi, kande a kan de taki son sani, kande den master ini bepaalde sani. Yu sabi, ma fotoman srefi tyari koni te yu kon tapu den sani dati. Ya toch? A no tapusei wan. Nee. Yu sabi toch? Den konfo go ala sei. Den konfo no tan wan tapusei. Want a leki den konfo wani tan tapusei. Yu sabi toch? Mi no e kari den buskondresma tapusei. Want efu mi kari buskondreman buskondreman, dan mi srefi a wan buskondreman. Yu sabi toch? Ma na tapuseiman. Want te now te yu abi sma taki buskondresma. Nee, yu a buskondresma, yu a libisama, yu a tapuseiman, yu a Sipaliwini pe yu e tan. No meki den wetiman drai un ede, e poti wortu ini unu, e meki wortu. Yu sabi toch? Want efu luku Para, toch? Efu Paraman sabi, Para ben de a busi. Ma di Para kon ontwikkeld fosi den sma na tapusei. Yu sabi toch, dan Para kon toon so, a Koroni, Nickerie, ala den presi, na busbusi. Dan den Koroman na busman tu. Zeker. Yu sabi toch? Dan sma mus tapu taki buskondresma. Want wi alamala na buskondre. A den Yapanesi, a den Hindustani san kon baka now. Yu sabi toch? Den kan taki, ei, mi abi India, mi abi Indonesia. You know? Zeker, want efu yu no tapu nanga a sani dati, dan toch a verdeling e tan. A verdeling san un wani broko ini a libi structuur fu unu, pe verdeeldheid de, un wani broko en. En efu sma e tan taki ten aanzien fu a pisi dati, abra buskondre sma of nanga sma fu fotosei, dan toch yu no e werk mee na a verdeeldheid san de ini a kondre. Helemaal niet. Yu sabi, de wetiman bo, de Amerikan bo taki, if you're not part of the solution, you're part of the problem. Sure. Yu sabi toch? Dus mi hoop taki den luku wan tra fasi, want gi mi ook tu a no leuk te den taki so. Yu sabi toch? Of kande den mus use tra wortu. A tongo no, ook tu no moeilijk tongo om te begrijpen. Maar tra sma e vat helemaal, helemaal tra fasi op, yu sabi toch? Dus un voorzichtig nanga den wortu san wi e kisi ini a dagelijkse libi. Yu sabi toch? Tru. Want wan sma fu Saramaka. Mi no taki bijvoorbeeld taki na mi yere, mi no bo taki buskondre sma. Bo taki den sma de tapu Saramaka. Ya toch? Yu sabi. Yu o taki buskondre sma, ma buskondre tu, ma buskondre sma ben de na busi fosi kon foto. A so de. Dus wi alamala ben de na busi, a no de ingi yepi un kmopo uit a busi, den wan di ben wani go na foto, go na foto. Ya. Dus den de moro, mi hoop taki den gebruik tra wortu te den taki, yu sabi toch. Mi no yere di of suma ben taki, maar ik zou het ook niet leuk vinden. Niet, a sani. Mi no denki taki den sma feni en leuk tu taki tu pati drai, na buskondre sma, na buskondre sma. Wi alamala ben de na busi. Ya toch. Dan fa den o kari, wan sani fa den o kari wan sani a foto now. Fotoman, yu a no buskondre sma moro, yu a fotoman now. Ya, taki fotoman. Ya toch. You know? Dan luku no. Dan efu mi go na busi of tapusei, toch? Dan mi go meki pikin na tapusei. Dan pikin mi, den o kari pikin mi no busi pikin. Ya toch. A dati den o taki, leki fa a wortu san den gebruik, je bent een bosneger. Hè? Maar a no wan bosneger. Nee. San na bosneger? Gi mi a wortu dati no e bestaan. Nee, helemaal niet. A wortu dati no e kon voor in mi woordenboek. Helemaal niet. Yu sabi, na wan wortu san mi no e gebruik. En mi abi mi reden san ede. Yep. Yu sabi toch. Un de pikinso moro voorzichtig nanga den wortu san wi e gebruik. Zeker, zeker. Yu sabi, want dan, efu yu later, efu altijd yu taigi wan pikin taki yu na wan, fa den sma e taki na Sranan, yu na wan Dyuka. Yeah. Dan a wortu Dyuka. A pikin, dan a pikin taki, fa waar ben je? A pikin taki, mi a Dyuka. Yu sabi, mi na Saramakan, mi na Saramakanen, mi a buskondre sma. Ma ya no, ma mi feni taki, efu yu gebruik den woorden helemaal anders, dan a pikin bo taki van, ik ben Saramakaans, ik ben geboren op Saramaka. Ja. Yu sabi. En te yu yere taki a geboren na Saramaka, dan yu sabi ongeveer taki pe om en bij a geboren. Ya. Yu sabi, ma yu no taki buskondre sani. Ya, èn a wortu Dyuka, yu sabi toch. Den tapusei sma de proud, kon poti so, den happy, a wortu Dyuka, maar a wortu fu a wortu Dyuka, san mi yere, mi no sabi efu a de so, mi yere during slaaftijd, di den Dyu ben de, dan den man ben taigi den slafu, go krin den Dyuka, den pupu fu den Dyu. A dape a wortu kmopo. Ma mi no sabi efu a de so, ma efu yu luku a wortu Dyuka, dat betekent na kaka fu a Dyu. Yu sabi toch? Dan den buskondre sma, den tapusei sma, den mus denki bun èn go na geschiedenis èn go luku pe a wortu disi kmopo. Èn tapu taigi den pikin tak' no meki sma kari yu Dyuka, want a wortu betekent so, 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 so. Yu sabi toch? Want anders, a pikin abi ede ede, a so den e kari mi, mi na sowan sma. Yu sabi toch? Fu puru na a wortu dati, a kmopo fu oso, leri den pikin taki, mi a no wan Dyuka, mi a no wan buskondre sma, mi na wan Sranan sma. Mi afo ofo kmopo Afrikan. Èn ala sma sabi a wiri disi, na mi brada nanga mi sisa. Yu sabi toch? Maar ya, son sma den, kon taki, den brainwash, Amerikan woord, anga den de ini a katibo ete. Den lobi a wortu dati, den lobi a sani dati. Yu sabi toch, den denki a wan gevaarlijk sani, ma na wan onder, fa mi e taki en, wan onderdaan woord. Yu sabi toch? Na wan vernedering. Yu sabi toch? Den si san a wortu disi na wan vernedering gi den tapusei sma. Èn dati den mus leri den pikin. Tak' no meki sma kari yu Dyuka. Bika yu a no Dyuka. Ma wan libisma. Yu sabi toch? A wortu dati kmopo, wetiman tyari a wortu kon. Yu sabi toch? Dan mi feni taki den ouders mus leri den pikin taki no, yu a no so, yu a no so. Yu sabi toch? Èn leg uit. Den o si a waardering san den pikin o abi, want soms den, a gersi den de, ma abi a onderdanigheid sani, a minderwaardigheid tapu den. Den no abi, fa mi taki a wortu disi. Mi no man kon na a wortu. Like, den no e bribi tapu densrefi, want den denki dati ala sma e luku ondro den. Maar wan minderwaardigheid. Wan minderwaardigheidscomplex. Complex, ja. Den abi so. Omdat den denki taki, eenmaal di den tyari a nen dati, busikondee sembe. Dan, a so, dan eenmaal den kari den Dyuka, dan den accepteer en. Iya. Yu sabi. Luku, ei, luku omeni sma fu tapusei na geleerde. Ja. Heel veel. Ja. Heel vele mensen. Yu sabi. Ja. Bepaalde hebben de kans niet gehad. Dati na sani. Fotosei, fu explore densrefi, tak' luku, disi mi kan du. Te sma fu tapusei, te yu futu broko, den kan teki wiri tai en, a futu dati e kon moro tranga moro a tra futu. Yu sabi toch? Dus den no kisi kans fu explore a kennis fu den. Yu sabi, Maar dat wil niet zeggen dat ze minderwaardig zijn. Ik zie ze helemaal niet minderwaardig, hoor. Ma na dati den abi toch, één ding, want a fasi fa sma e benader den, èn taigi den taki, yu a wan buskondresma, yu a wan Dyuka, yu don, yu no sabi, yu no disi dati. Yu sabi toch? Want na dati e psa, dan den sma e kisi wan minderwaardigheidscomplex. Maar a sani disi mus kmopo fu huis uit, den mus leri den pikin taki, yu a no Dyuka, yu a no buskondresma. Leri den taki Para, Koroni, Nickerie ben de busi tu, dan ala sma ben de busisma. Yu sabi toch? Ma te den leri den pikin a sani disi, a sani o tan ini den pikin. Fosi mi sabi, te mi si wan tapusei sma, moro fu den umasma, den luku so syen, syen, syen. Den banengre son leisi tu, yu sabi toch, yu e taki nanga den, den de so syen, syen. Na a minderwaardigheidscomplex san de ini den ede, want den denki den fotoman koni, disi dati, abi disi, abi dati. Ma no de so. Tide van de dag, 2016, omeni na ministers, directeurs, yu sabi toch? Omeni man na singiman, yu sabi toch? Dan den mus luku taki, ei, a minderwaardigheidscomplex disi mus kmopo, want wi a konikonisma. Zeker. Want efu wi alamala kmopo a Afrika, wi alamala na wan. Dati. You know? Want di mi ben e les na skoro, na mi kan taki abra den boi nanga den meisjes ben koni gevaarlijk. Oh yeah. Den ben koni gevaarlijk. Èn bun furu fu den bereik bun furu sani na ini Sranan, waarbij mi breiti. Yu sabi toch? Dus ze moeten een hele andere kijk op dingen hebben. Yu sabi toch? Di mi ben go a lagere school, mi ben abi wan mati, Carlos Maundo. Yo, te wan boi kan skrifi moi, teken. Ah, boi. A man kan snapu, a man e luku, dan a man e teken en gewoon. Gewoon a man e teken en puru. Yep. Yu sabi toch? Mi meeste mati na Sranan ben de buskondresma, kon taki en tapusei sma. Yu sabi toch? Mi ben lolo mindri Hindustani, tapusei sma. Yu sabi toch? Mi eerste vriendin ben de wan tapusei dame. Yu sabi toch? Èn falek lief, bun ati sma. Yu sabi toch? Ma mi no e si wan verschil tussen mi nanga tapusei sma. Wan verschil no de, mi e si den leki, kon taki, dan mi brada nanga mi sisa. Yu sabi toch? Suma wani teki dati, suma no wani teki dati, dati na den saki. Yu sabi toch? Ma mi sabi. Verschil no de, want dati mi e taki toch. Verschil no de ini yu, a ai san yu abi, a ai di Masra Gadu gi yu. Yu sabi, verschil no de. Yu sabi toch? Omdati te yu leki wan man, Masra Gadu, a nana gi yu a blesi nanga seigi fu yepi sma na tapu grontapu. Yu sabi, efu yu abi wan hekel na wan bepaalde sma, dan a no wroko ini yu voordeel. Zeker niet. Yu sabi, je moet geen verschil kunnen zien. Yu sabi. Want bijvoorbeeld, efu wan Sneisi waka kon na mi tapu taki, brada Kenny, mi ede hati mi of san, yu kan yepi mi. Dan mi no mus taki bijvoorbeeld wan negatief sani. Yu sabi, want efu yu bigin dape nanga negatief sani, dan gaat het negatief aflopen. Tuurlijk. Yu sabi toch. Dus, Yu no wani taki furu abra den sani. A sani disi kan taki go doro te nanga tra wiki. Oh yeah. Ma mi hopu taki wi Srananman o kenki. A no Srananman wawan yere. Fu taki den sma san e gebruik den termen dati, dat ze andere termen gaan gebruiken. Fu split libisma. Yu kan taki en so, of yu kan taki fu no wroko fu tyari den sma kon na wan. Yeah. Yu sabi, wan eenheid. Yu sabi. Efu u de wan eenheid, dan u kan du moro bun furu sani. Yeah, zeker. Yu sabi. Dan soso wan sma nomo. Yu sabi toch. A eenheid mus de. Yu sabi, èn a eenheid no, a no wan moeilijk sani fu du. Yu sabi, of fu wroko en. Yu sabi, bigin na yusrefi. Yu sabi toch. Zeker. Bigin na yusrefi. Taki luku, vanaf tide mi no gebruik den wortu disi, vanaf tide mi o luku sani tra fasi. Yu sabi toch. Dan o schijn na yu tapu te verandering e kon, èn ala sma o si verandering. Èn na so, naarmate, mi hoop taki den granpikin fu yu kon si a verdeeldheid no de te den kon bigi. Yu sabi, want a verdeeldheid e hori wan baka. Ja, zeker. Mi dati, te mi go na Sranan, mi e nyan kwak, mi e nyan bakasaba. Bakasaba, mi e dringi kumbu, podosiri. Dati nanga ala den piren fisi mi nyan kba. Yu sabi, switi, switi sote. Den corona taki a moro switi moro agu. Yu sabi toch. Yeah, yeah. Yu sabi, mi no e si no wan onderscheid. Misrefi wan. Ala den sani san yu e kari kon, bra Kenneth, san yu taki, san yu nyan. Yu no wani bribi, a tapusei man leri mi ala den sani disi. A man leri mi ala den sani disi. Mi no ben sabi den sani disi. A man taki so yu e nyan en, so yu e nyan en. So yu e du disi, so yu e du disi. Busmeti. Na a man dati leri mi nyan en. A man p'pa ben go a tapusei, te a man e kon, a man taki no luku dya, disi a fu yu, disi, a so u ben libi. Wi e prati san usrefi, yu sabi, u abi wi e gi, yu sabi toch, mi e go na mama oso, wi e sidon wi e gi tori, san nanga brada alamala, leki fa mi taki, mi kweki mindri den sma disi. Mi kweki mindri den brada nanga den sisa fu mi. Mi sabi a libi. Mi no go a tapusei, no e tan wan kondre. Mi ben wani lobi go, ma efu mi no dede ete, mi o meki a trip go a tapusei. Tan dape, èn luku fa den sma e libi. Yu sabi toch, fa den brada nanga sisa fu mi e libi. Mi no sabi efu so den libi ete, maar mi ben abi a gelegenheid fu go drape, moro leki meerdere keren, na Saramaka, na wan presi den kari Balensula. Èn a ten dati, mi sabi taki ten e kenki. Ya, ya. Ma a ten dati, lespeki. Ai, mi Gado, ini a mamanten, waka psa, den tyari nyan kon gi, a trawan e tyari nyan kon gi, taki san mi o du nanga ala nyan disi. Yu sabi toch. A lespeki ben de falek bigi. Yu sabi. Èn mi hoop taki a lespeki de, wan sani mi sabi taki den e bori switi. Vooral fa a mofo fu mi fini, dus mi lobi switi nyan. Iya, maar Mi e lespeki den, leki fa mi e lespeki den sma fu foto, yu sabi. Iniwan Srananman, iniwan Srananman mi e lespeki. Ala trobi efu yu moro leti moro mi, of yu moro dungru moro mi, yu sabi, solanga yu e kari yusrefi Srananman, mi e lespeki yu. Yu taki wan moi sani over skin kleur. Den sma, den kriyoro sma, den wasi a skin lekti lekti. Den malata, fa den kari en. Winsi bruin kande. Yu mus luku yu afo afo, a wan wetiman ben de wan wetiman, a daarom yu skin kon bruin bruin, malata malata. Yu sabi toch. Ma te yu luku a rutu baka, wan fu den sei kmopo Afrika. Yu sabi toch. Yu no de moro bun leki a trawan. Èn no wan libisma na grontapu bun moro wan trawan. A enigste sani kari a moro moni dan a tra sma. A enigste sani tu, a tra sani tu, yu kisi moro skoro dan a tra sma. Maar skoro a no wan bigi sani. A no te yu leisi 20.000 buku of go na 20.000 skoro, ben je beter dan een andere persoon. No, yu no de. Yu sabi toch. Want te a nana tata kari kon, yu no kan kon taigi a nana tata: yongu, ei, mi á skoro moro a sma dati, san yu no teki a sma dati. Yu sabi toch. Of mi á moro moni, teki wan tra sma. Yu sabi toch. Yu e go na sabana te mi go na sabana. A so a de. You know? Luku bijvoorbeeld a sani san wi e kari amaka. Yu sabi omeni wroko nanga koni nanga sabi yu mus abi fu meki wan amaka. Yu sabi, den udu bangi san den sma na tapusei e meki. Efu yu si a houtsnijwerk. Dyaso, yu psa college fu man du den sani dati. Yep. Special skoro. Yeah, na special skoro. Den sma san kan du den sani dati na den sma na intelligent sma. Yu sabi toch. Sma den, no, den meki doro nanga moi snijwerk. Hafu unsrefi no man leri den sani dati, yu mus gwe moro hei fu leri den sani dati. Yu sabi, dus mi hoop taki no wan sma moro minderwaardig moro wan tra sma. Helemaal niet. Yu sabi, wi alamala libisma, wi alamala kon na grontapu nanga wan bepaalde koni. Want efu wi alamala ben kon de datra, da wroko no bo de. No. Yu sabi, wi alamala abi un eigi koni nanga un eigi sabi. Dan wi e gebruik dati, yu sabi toch. Èn efu sma wani taki abra yu, dan meki den taki. Zeker, zeker. Yu sabi toch. Leki fa yu ben taki over snijwerk, hè. Mi go na Bahamas. Mi si den kriyoro e du den sem sani tu. Mi taki, ei, den man disi bun ini a sani tu. Dan yu kan si taki Afrika sma go na heri tapu a grontapu. Yu sabi toch. Want a sani dati na Afrika man e du en. Yu sabi toch. Mi no si Hindustan du en. Mi no sabi efu den man du en. Maar moro furu san mi si, Afrika man. Èn te yu si wan wetiman du en, parkeri en. A wan nengre. A wan nengre. A go na universiteit. A ya, a go na universiteit. Pe wan nengre so, den go furu a koni fu wi nengre. Èn go poti en ini buku. A teki engineering, dan a teki tekenen. Ai. Ya, ya. Ya. Efu yu wani du dati dya, na engineering yu teki, ya, plus yu teki tekenen. Yep. Yu sabi. Dan kan de toch, dan yu kan taigi wan sma fa wan sma mus du en, ma a handvaardigheid kan de toch yu no abi, yu abi fu go ini a praktijk fu go leri toch fa yu mus du en. Tuurlijk. Yu sabi toch. 100%. Èn den sma san na Sranan ben puru mi ati gi den fu a wroko san den du. Ya, want den abi den sondro tekening. Mi breiti fu de wan Srananman. Èn mi lobi mi Srananman. Tuurlijk, tuurlijk. Mi lobi iniwan fu den. Ya, ya. Yu sabi. Èn solanga wi e lobi, wi e tan lobi unsrefi, wi e abi lespeki gi unsrefi, dan Sranan o de wan moro betre kondre. Kande ala sma o wani kon dape. Zeker, zeker, zeker. Ala sma o wani kon dape. 100%. You know? Zeker. Wan luku dyaso, dyaso te yu e nyan, yu e nyan wan lo bleki gruntu. Dan efu yu bai fisi, fisi kande wan heri wiki a de ini a ijskast. San wan wiki? Sranan te yu go bai fisi, na fisi san kmopo mamanten fu a boto. Ya. Yu sabi, yu e go bai gruntu. A blakaman no so, den trawan, den tra Srananman ondro a wowoyo. A so den tyari den gruntu kon seri gi sma san wani bai. Yu e si fa ala sani fres, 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 fres. Yu sabi. A so na so owru sani wi e nyan, yu sabi. Daarom mi e warderi mi kondre moro furu, èn mi e warderi mi Sranan umasma. Zeker, zeker. Èn steeds mi e warderi den, omdat mi, ini a ten san mi de na dorosei kondre, mi libi ini Nederland, mi libi ini Amerika, dan mi kon si a verschil. Èn mi e warderi mi Sranan uma, yere, taigi. Mi lobi mi Sranan uma, yu sabi toch. A no wan fasi, mi lobi den anga mi heri ati, èn mi e respeki den, want den sabi san den abi, èn a respeki san den abi, mi e warderi den, yu sabi toch, wan umasma, efu wan umasma sabi a makti san a abi, dan tide ala manengre ben busi en futu tide. Ma wan umasma no sabi a makti san den abi. Furu fu den no sabi en. Kande 99% no sabi a makti. Want efu yu luku bun, brada Kenneth, dan yu kan si, te yu go na wan obia prei, wan konfo prei, suma yu e si moro furu ondro a kampu e dansi? Suma yu e si e kisi konfo moro furu? Dan manengre. A umasma. Dan yu kan sabi taki a konfo na ini wan umasma anu a sidon. A no sidon ini wan manengre anu. Na wan umasma e lon a konfo. A no wan manengre. Dan efu den umasma san de pe wan manengre e teki den anu e naki den. Wan manengre mus sabi taki yu anu a no fu opo naki wan umasma. Na wroko fu sorgu a uma, ma a no fu naki en. Sonten tide umasma e wroko, ma bifo den uma e tan oso e go na gron, wroko gron, den manengre e du a moro hebi wroko. Ma den uma ben lon a prei. Yu sabi toch, brada Kenneth. Mi ben wani go ini wan tori, ma mi no go ini a tori dati, want bun furu sma, bun furu sma, sonten trawan yari moro mi, e poti, e poti. Ma mi no man taki den sani dati ete, want den o taki mi e law. A no, a tru. Yu sabi toch, tru tori mi taki. Yu sabi toch. Den o taki mi e law. Ma Umasma, yu abi, leki manengre, yu abi fu lespeki wan umasma, yon. Ya man. Yu abi lespeki wan umasma. Yu sabi tok. Mi no go moro dipi na inisei, ma yu abi fu lespeki umasma. Tuurlijk, tuurlijk. Yu sabi. Probeer, mi de pikinso gewoon oppervlakkig. Te yu de na oso. Of aksi frow taki san a du esde. Dan a o leg uit, disi mi du, disi mi du, disi mi du, dati mi du, so mi du, te yu doro oso. Dan te yu de na oso leki manengre, dan yu proberi fu du den sem sani ook tu. Dan yu si o tranga anga o hebi a de. Ya man. Yu sabi. Dan toch dan yu e teki anu, dan yu e naki a frow, yu e skopu a frow. A no blesi gi yu. No, srefsrefi. A no abi blesi gi yu. Srefsrefi. Yu kan taki san yu wani. Yu kan taki san yu wani. A no abi blesi gi yu. Èn den manengre san e du den sani dati na manengre san swaki. Yu no manengre. A sa de. Ma te yu de wan manengre srefi, dan yu kan taki nanga wan frow, yu kan sori en taki luku, disi na a reden sanede mi taki dati. Ya. Yu sabi, yu man sori en, yu man kon nanga, yu man kon eens nanga en fu a kan du san yu e sori en. A sa de. Yu sabi tok. Ma fu kon taki taki, go go siba a oso, of yu bori nyan kba, go bori nyan. Yu sabi, yu sabi kande omeni sani a du fu a dei, a no doro a pisi dati ete. Yu sabi tok. Mi bun furu, son schuld mi e gi den umasma ook tu. Ya tok, so leisi. A no alamala. Yu sabi tok. Ma yu mus lespeki umasma. Yu mus lespeki en fanafu en ede go te na en futu. Tuurlijk, tuurlijk. Fanafu a wiri san a abi na en ede, a krusu wiri san a abi. Yu mus lespeki dati, dati na a nana gi en. Yu sabi, dati na a antenne fu wi. Yu no mus denki taki a moro minderwaardig taki a mus go bai falsi wiri e poti a tapu en ede fu a sori kon moro moi. Yu sabi tok. Yu mus lespeki en leki fa a de. Yu sabi tok. Lespeki yusrefi, altijd mi e taki, lespeki yusrefi. Ma te yu e lespeki yusrefi, dan yu o si, dan yu o lespeki iniwan sani. Te nanga iniwan moro pikin libi sani di a nana meki a grontapu, yu o lespeki. Te nanga den bon di e gro a tapu a dyari, yu o lespeki. Te den man e du den sani, go taki wan bonuman go broko wan wiri. A mus lespeki a bon. Tuurlijk, 100%. A mus lespeki a bon. Ma efu a no ben sa lespeki ini en libi, a no ben lespeki ensrefi, a no ben lespeki a bon, want a bon na wan bon. Ma a e lespeki a bon fu a reden taki luku, mi kon teki yu, want luku, mi e go du wan wroko èn mi abi yu fanowdu. Yu sabi. Dati na wan deel fu a lusu ook tu. Yu sabi tok, want efu a bonuman no lespeki a wiri san a o piki, dan a kan wasi omeni watra wani. A sa de. Yu no go tumsi dipi ini en, want mi o frigiti sosei mi mus rei go. Oké, oké, oké. Ma bun pisi tyari kon, brada Kenneth. Want wan umasma, wan libisma e mopo ini wan umasma. Dan fa kande yu no e lespeki wan umasma? Yu e naki en, yu e skopu en, yu e gi en bigi taki. Fa? Efu yu abi psa. Ya. Yu si na fu psa, ma yu abi wan mma. Yu wani si taki wan sma skopu yu mma, naki yu mma, kosi en. Mi no denki. Mi denki te yu si a sani dati yu e law. Yu e law direct. Yu e si dungru. Want san yu o du nanga a sma dati, san du nanga yu mma. A no wan sani. Den taki san no man no musu. Efu yu si taki yu de ini wan libi, kande a sani no e go. Ini wan libi pe a no e go, kande den tu sma verkeerd, want nooit kan de verkeerd altijd. Ma dan wi e taki san no man no musu, wi e libi leki fa a de. Yu e teki yu pasi, èn mi e teki mi pasi. Efu pikin de ini a libi, dan mi sabi taki mi mus sorgu den pikin. Yu sabi toch? Ma fu go fon wan frow, boi, yu sabi omeni strafu yu o kisi. Vergiffenis no de. Vergiffenis no de. Den taki ini wan sondu san yu du tapu a grontapu disi, fosi yu gwe na a tra sei libi, yu sa pai fu en nomo. Tuurlijk, tuurlijk. Kande yu libi langa moro wan tra sma, ma na a pina san yu o nyan. Dape a de. Oh. Dape a de, bra Kenneth. You know? A so a de. Bra Kenneth. Ya, brada. Go, go, mi e arki. No, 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 yu wani taki wan sani, san yu wani taki? No, mi wani taki a yuru doro. Oh, a doro. So snel. Ya, doro. Ya, weet je. Fosi denki dan a yuru e go fosi, you know. A no mi e faya fu taki moro wan bun fu de fu taki dan a yuru doro. Taki a yuru doro. Yu broko a spanning. A spanning. No, yu kan taki, yu kan taki, yu kan taki go doro. Nee, yu kan taki go doro. No, a yuru doro, mi e lespeki dati, omdat mi ook tu mus go du wan tra sani leki fa mi e taki. Ai, ai. Dan mi prakseri tu, anders mi bo meki yu taki go doro. Want mi sabi yu abi wan sani fu du, mi no wani hori. Yu sabi toch. Ma bun furu fu e taki, mi breiti taki sondro wan topic dati toch un ben kan tyari zeer belangrijk sani kon na leti. Yu sabi toch. Èn leki fa mi taki, efu wan sma abi wan sani taki san den denki taki san no bun san un taki, efu a lei un taki, efu a bun un taki, yu sabi, dan kunnen ze altijd contact met ons opnemen. Yu sabi, en we zullen het altijd op prijs stellen. Zeker, zeker. Yu sabi, want un tapu a radiostation disi, un no e tyari sani san un no sabi. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Yu sabi. Helemaal niet. Yu sabi, na leri san un kisi, na leri dati un e tyari. A so a de. Yu sabi, mi no taigi a bro wan, a duman kama sortu kleur a abi, dan mi no sabi sortu kleur a abi. Yu sabi toch? Mi e taki ala sani san mi sabi. A so a de. Yu sabi, dati na a verschil fu bun furu radiostation. Trawan de taki ook tu fala bun sani. Yu sabi toch? Ma dati na wan fu den verschil fu unu tevens den tra station. Ya, ya. Ya. Zeker. Ya, mi wani taigi ala sma grantangi di den teki arki. Mi wani taigi den fu den psa wan switi sonde. Mi wani taigi yu, you know, di tyari kon ini sei fu beka taki wan wortu, yu nanga yu famiri psa wan switi sonde. Wan blesi sonde. Ala den famiri na Sranan, na Nederland, ala den Sranan man na uma, mi lobi unu te, mi no sabi unu, ma a lobi de, a lobi de, a lobi altijd o de, yu sabi, a lobi nanga, lobi nanga lespeki, yu sabi, altijd o de, yu sabi toch. Un alamala na wan, un ala wan na a wan deklepi un abi, a wan kruswiri. A wan blaka buba. Yu sabi toch. Èn meki un alamala de wan, meki un alamala wroko samen fu streven na a sem doel, san un kan tyari un kon fesi. Ma un no wroko nanga sani san e verdeel unu nanga tyari un go na baka. A katibo. Ya, mi brada. Dati mi ben wani taki. Grantangi, brada Kenneth. Grantangi fu den bun wortu. Èn dati yu teki ten tide fu kon ini a program tide. Wan sani no de na sei strati tide. Yu sabi toch, yu no ben kan meki en doro oso. Èn mi stel en tapu prijs dati yu du so wan sani. Èn mi e taki den bigisma fu yu grantangi dati den gi den wortu san yu taki tide kon na program. Yu sabi toch. Èn mi e taki den grantangi èn mi e bari den odi. Grantangi, brada. A bun, brada Kenneth. Yu kan hang up, dan mi e taki nanga yu later di neti. A bun, mi brada, tan bun. Oké, yu tu dan. Tan bun. Ya, famiriman, brada, sisa, mati, un alamala pe un de, mi e taki un alamala grantangi dati un teki a ten fu arki tide na Radio Guya Konfo. Arki na a program dati nanga brada Kenneth Riedewald, èn mi fino fi en tyari kon na ini a program, un taki abra wantu sani, wantu sani san de ini a makandra libi fu unu ala dei. Èn fu dya uit, mi wani bari un alamala wan bigi odi, den Paraman, Saramakaman, Nikerman, Koroman, Komowijnaman, èn den tapusei sma, mi e bari un alamala wan bigi odi. Èn efu un arki a program lati, un kan go tapu YouTube, èn a program disi nen o de Ala Sani. Èn fu dyaso uit, mi e taki den bigisma mi grantangi tu dati den meki mi kon tide, sidon baka microfoon, èn tyari den wortu san den poti ini mi mofo fu taki. Mi e taki un alamala fu dya wan bigi, bigi odi, èn odi, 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 te tra wiki baka sonde 4 yuru, dan un sa de baka nanga program A Konfo na wi sani. Un tan arki doro, arki na den bun poku, den switi poku san un o prei. Odi, odi, odi. Dawe barode. Te u doro a suma dani fo.